Parisien, mon frère a jamais étonné. Parisien, mon frère a jamais étonné. Montons sur la colline où le soleil est né. Si glorieux qu'il fait comprendre l'idolâtre sous cette perspective inconnue au théâtre. D'arbres au vent et de poussière d'ombre et d'or, montons. Il est si frais encore. Montons encore. Là, nous voilà placés comme dans une loge, de face, et le décor vraiment tire un éloge. La cathédrale énorme et le bœuf froid sans fin. Ces toits de tuiles sous ces verdures, le vin, appareil des remparts pompeux et grands, quand même. Ces clochers, ces tours, ces autres, sur l'or blême, des nuages à l'ouest, réverbérant l'ordure de derrière chez nous, tous ces lourds joyaux sûrs, ces ouates, n'est-ce pas? L'écrin vaut le voyage. Et c'est ce qu'on peut dire, un brin de paysage. Mais descendons, si ce n'est pas trop abusé. De vos pieds lasses, afin seuls de reposer, vos yeux qui n'ont jamais rien vu que Montmartre. Campagne, vert de plaie et ville blanc de dartre, et les sombres parfums qui grimpent de pente. Donc, par ce lent sentier de rosée et de thym, cheminons vers la ville au long de la rivière, sous les frais peupliers dans la fine lumière. L'une des portes ouvre une rue, entrons-y. Aussi bien, c'est le point qu'il faut, endroit choisi, si blanche, des maisons anciennes, si bien faites. Point haute, ça et là des branches sur leur fête, si doux et sinueux le cours de ces maisons, comme un ruisseau parmi de vagues frondaisons, profilant la lumière et l'ombre en broderie, au lieu du long ennui de vos manailles. Et si gentil l'accent qui confie nos patois de ces passants naïfs avec leurs yeux matois. Des places ivres d'air et des cris d'hirondelles, où l'histoire proteste en formules fidèles, la crête des toits comme au fer des balcons, des portes ne tournant qu'à regret sur leurs gonds, jalouses et de garder l'honneur de la famille. Ici tout vit et meurt calme, rien ne fourmille. Le théâtre fait four et ce dieu des brouillons. Le journal n'en est plus à compter ses bouillons. L'amour même prétend conserver ses noblesses, et le vice se gobe en de rares drôlesses. Enfin rien de pareil, mon frère, dans nos murs, que les modes d'hier et que les fruits bien mûrs de ce fameux progrès que vous mangez en herbe. Je reste en vie à l'aise, une chair superbe, la raison raisonnable et l'esprit des aïeux, beaucoup de saint travail, quelques loisirs joyeux, et ce besoin d'avoir peur de la grande route. Avouez, la province est bonne, somme toute, et vous regrettez moins qu'à tantôt la splendeur du vieux monstre et son pouls fébrile et cette odeur